Aijja Novemboror 15 tarík, cómbar, 2021. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Enke en dourot ar en edara ólor mazé mufti sáfor taalim taallum óiye dé. Ze douror mazé de asé ulama ókkol siyasot loiyóre taalluk no raké, rakí no fare hoiyóre golot hotá accíl dé, híyan de asé miti giyói tokriban. Shajaraye mamnua buzito. Ze ehón ze halatot añára guzorir Rohingya ókkol, bilkhusus Bangladecór mazé asé dé Rohingya rifuji ókkol asé, ítarar taskara de asé ek házar tula za, cúnke ítara beci, ar ítara zulum háiyore mazi goribor mazé aiccé. Añárar Rohingya ólor torfóttu zetará nomayendegi gorér, Rohingya rifuji ókkolore de asé baizzot wapes nizor decór mazé loi zai, baizzot ceheri banai, héçe zene budobac gorí fare, oinno manúic ókkol táke de éilla borabori hukuk loi. Híyanor kucíc goróinna ókkol zetará asé, yani lidar ól. Lidar ól, neta ól zetará asé, ítara de asé beci issá, ze koumolla buli ham gorá zar, e koumottú dure. Ar ítarar tákar ziyán háisiyot asé, ítara tákar háisiyot loi ar de, Rohingya ólor tákar háisiyot loi ar alok. Cúnke Rohingya rifuji hísabe táke, ítara de asé ceheri, American, endilla Londonot táke, Bortaniya, European boniyore specially ítara éçiyar ceheri ókkol. Te ek teki ítara loi ar honó rabeta nái. Añálla buli one ham gorón, hoçé goródde, one ki goródde, ín aññí no zani, hoiyó no fari. Endilla nomayendegi yián ki sóhi nomayendegi hoó zaibo? E torika loi ki koum uggwar nomayendegi gorá za? Naki añár ziín wokil ókkol asé, wokalot gorér, añáre hók dibálla, loi dibálla sar, ítarattú añár talor mazé aiyón nan zoruri. Añár dhul rifuji ó. Tar de asé koumottú nizor lidaran ókkolor uore bórusa ká nái. Te bórusa hoddúr tákon sa, foijjonto de asé beci beci lidar ókkol guzoijjé. Éçe kessú koume kessú lidarore bórusa goijjé, ibá ham goróiya waki añára ibáre mani, ibá eklasor sáte añára Rohingyalla ham gorédde. Eén hoiyóre mani, eén hoi kessú maincé mainné. Ar kessú maincé no, no, ín fokkor zokkor, ín kessú no, ín tará duan saladde, folana duan, galottú zai nai eri. Tóile e surot halor mazé koum ibáre keéngorí one de asé, hoóidde kisimor wokaloti loiyóre nizor decór mazé izzotor sáte wapes loi zar mazé kamiyab ói faribó buli buzá zaibo. Alhamdulillah, añárar Fotir Cah huzuror sual beci zan. Huzure e hotágan hoitó sádde ki, e koum ibár zará wokalot gorér, endilla ítarar wokalot loiyóre ba endilla ukilot loiyóre koum ibá nizor izzotor sáte, hókkor sáte decór maidde wapes ói faribó né no faribó? Duiyán cek, ekkán yián, ar ekkán óilde koum ibár ze ukil ól asé, ei ukil ólor uore hoddúr bórusa goré, no gorédde óile ba ukile zodi muwakkel ólor uore somporko no raké, rakí no farer, eén óile rakí kiyá no farer, ki ítara muwakkel zará asé, yani awam, Rohingya awam ól, zaráre hók dito sar, ítarar uore bórusa gorí kiyá no farer, kiyólla no gorér? E duiyán cek, zodi añára ei hotá iín kéyal gorí sailé, aññí e hotá hoitó saiyum de ki, alhamdulillah, añár zeddúr nakes faham moidde zeddúr aiyér koumor koziya yián, cóngkot yiánoré dekír, sóñçottu ói ilóte e somosto jinis iínoré kéyal gorír. Aññí ekkán hotá hoitó saiyum de, añárar koumor ziín lidar ól asé, alhamdulillah, Allah taráre hétarin jaza douk, ítarar moidde mukhlis honnúa, munafik honnúa, yián Allah subhanahu wa taala baade oinno honikka no zane. Kiyá honikka dilor malik no. Há, ze asar ól loiyóre koume cók gorér, yián bilkul gorá zade hotá. Asar iín óilde, mokkel óilde Bangladecór rifuzi kemfor moidde beci zulum sotumor moidde, ukil zará asé ítara aiyacir moidde, ítara fottek zon tokriban zará asé, lidar ól zará asé, ítara bibinno decór ceheri. Koume yián buzít faredde, ítara añárar wokaloti goilleyó, añárare hók loiyóre Bormar moidde fatháibolla saileyó ki ítara zoinna no. Ítara zaibo de endilla honó ekkán e foijjonto taráttu asar dahá no zar. Ítarar fuain sáindore sailé ítara Bormar tahazib tomuddunottu, Bormar báca no zane de beci lidar ól asé, tarár fuain sáin. Bormar zaibolla giya nai, itte Yurop, Amerikar moidde, tará ki afta dec ólor moidde ítara ceheriyot hásil gorónor fokke, éçe investment gorónor, tejarot gorónor, yián gorónor fokke, Ziín sailé koume e hotá buzí faredde ítara no zaibou. Asóle koumor yián furafuri sóhi bóli yó hoó no zaibou. Há, kissú hás lidar ól asé, zará asóle saá. Endilla oinno decór moidde céheriyot fon mani hámaka Bormá no zaibou de yíanor dolil no. Illa Afganistánor wakiyat yar age mazi koribor moidde ba mazi boidor moidde óileyo, ítara yó baire zaiyóre céheriyot loiyé de asé. Baire zaiyóre Afgani ólolla ham gorédde asé. Afganistánor moidde kissú mahól boinné, toratori decót goillé. Éilla óito fare añárar lidar ól zará ham gorér, ítarar moidde honikka zodi mukhles táke de óile, ítara yó wafes ai zaibo. Há, zará fet falibólla kucíc gorér, endilla nizor feca hísabe oinno maincé hotó ham gorér, añáre alhamdulillah lekáforar toufik diyé, aññí kissú Ingrazi Tingrazi zani, White House ot de eçé uçé duñri fari, Ingrazi hoit fari, tóile aññí ekkán gorí, en hoiyóre kissú gorédde asé, étolla bóli koumoré age aññí e hotá hoiyúm de ki, endilla kissú manúicor munafekana kalor loiyóre tuáñra fottek koumor lidar zará asé, ítarar bútore no óiyo. Arekkán hotá óilde, koumor ukil zará asé, yáni lidar ól zará asé, zuama zará asé, ítara yó koumor uore eddur bórosa gorí no fare. Ek koum ibá ek thiañ dile ruwe, dui thiañ dile ári de de koum. Yián mazi koribor jinis ólor moidde dahá zar. Ba zará endilla ageloti tonzim ól gorér, añára óibar ageloti gorér, ítara iín tojurba iín hásil óiye de óibo. Yiánor, yáni koum ibár manúic, koum ibáye zará tarár nomaindagi goré, ítarare bálattú bála bodola donor moidde fisóne no táke. Samainno bodgumanir yar moidde yiánor mazi koribor beci waze subut óilde añárar mastor Muhibbullah sáfor wakiya. Mastor Muhibbullah sáb ibá Bormar moidde ki accíl, eçé zati ki goijjé, íin loiyóre ibáre mara giyé de no ze. Beggúne ekkán hotá hoódde ki, ibáre cúdu maijjé de kiyólla, koumolla mater de tolla. Tóile añára hoitó saiyum de ki, ek to ki, ítara lidar óle zeddúr eklas asé, ítarar bútore bodgumani no goijjó. Dusára hotá óilde, koume zeibábe endilla bodola de nizor muhsinin ólor, ei nozoriya yó ki bodola foribó. Jazakumullah khair. Arekkán hotá sual ziyán yián aiyé, hámaka añára kemfor moidde así, zará lidar ól asé, ítarare yó thani suniyóre kemfor moidde golai fellum, yián no. Yiánor ek hotá óilde, ek to ki koumor uore bórosa gorá no za. Koum ibá alim jahel, alim mani tufiwala hoidde no, elomdar, kiyadot ola, ítar hoddúr dam, yián koum ibáye no zane. Koum ibár moidde tinnán jinis beci asé, gurbot, jehalot, fursot. Ei tinní jinise koumore beci borbad di félaiye. Ek to gorib, gorib ze aholoró gorib. Dusára óilde jehalot, ítattú jehalot zettót asé, beci jahel. Koum ibár percentage or moidde beci jahel. To koum ibáye sáhebe elomor kodor no zane, sáhebe kiyadotor kodor no zane. Ítare ziyata rakónor duara faida ki óibo de? Ziyán oinno koum óle zane, oinno decór militari óle zuddór somot uggúa manúic, boro manúic dóra foille íbare mari no féle. Te íbar duara aró boro ham ki goré faijjum, yián kucíc goré. Ziyata raibólla, zinda dóribolla kucíc goré. Toi etolla céc gorí no fare, jahel zettór moidde asé. Esára jinis ziyán óilo, añárar hañsé tin jinisor moidde ziyáne beci koumore nuksan goijjé, yián óilde fursot. Añárar manúic ólor moidde ham nai. Fursot beci. Fursot beci. Gibot, somalosona, bodgumani ba layan, yar moidde alhamdulillah, Bormar manúic óile to homse hom digiri uggúa asé. Íba óilde galir digiri. WhatsApp or kuna sibonor moidde, Rohingya ól duiyan sibonor moidde beci habil. Ekkán óilde to WhatsApp or kuna, kuna sibi sibi galali goron, e digiri íba beggúnottú asé. Toi digiri íbare dur dam no diya foribó. Ar uáno zoruri no de ki hámaka lidar ze Europe, Amerikat táker, añárálla muhlesana ham gorér, íbattú kemfot ai táa foribó. Kemfot ai tákile Muhibullah sábor moto bosóre ekbar atikka nizaile nizai faribó de. Europe, Amerikar moidde zare átir dát hísabe, zare siyasot hísabe dahá forer. Ham to asól siyasot hísabe óibo de no, siyasot hísabe ham no, yián beggúne ói fare. Ítara siyasot zara gore, ítarare yó lage átir dát hísabe daháibolla. Te ehón Bangladecóttu Muhibullah sáb ekbar Europe, Amerika giyé de, Bangladecór sambadik ólor fosnor juab di no fare. Kiyé? Bangladecór wazire kharejiya A K Abdul Momene engorí fosno mela diyé, zendilla niki cótanor fattor mare engorí maijjé. Kibábe gilo Bangladecóttu Muhibullah Amerikar moidde? Ibá uggúa Bormaiya. Bangladec sorkare ki zuab diyé? No, especial Amerikar dawotor moidde giyé de. Etolla zoruri no de ki, muwakkel edde wokil ek zagat táa foribó. Ei zagar moidde beggún zodi Bangladecot táile hótara beci. Ére hótara yián óilde ki, ítara ói zaga ólor moidde foóñsi no faribó, ze zaga ólor moidde zaiyóre numayendagi gora foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mashallah, jazakumullah khairan. Añárar dase mufti sáb huzuror beci wazahati jawab boyan loi dase beci dil kúci óiyi.